Inuit 6628 soorneruusutisia qalerni samut naammattumik ileqqaarsimanngitsut qaffasinnerusumik akilaraarnikkut akilersuissapput tamannalu asiikhomit aammasulisitsisut kattuffiannit isernartorsiarneqarpoq tassami arlalli maangi takkuttartu 84% 50% massakkut akilersu akilersuiussanngor Amma, er Queenlandip, nu der mig til mig sagt også om, mig besinder at pille ud, nu der ser sig sig ud. Det er lige mange gange, når man kan råk, er slagt på, i sin nærslagelse. Køen er rib, nu der ser sig raffierne, du ser sørt ud marsluk, uges er mod angelande rannet, i længe der ser inden rart ud, kan råmet, radioavis i mislu, så kommune rannet ud, mannene kuslo køen er kjæl imod, i længe rassimas ud, bjerne rart ud sænger på. Demændene mig, i længe nærtstegn om ud, Kultoqarnermut ilageqarnermullu naalakkersuisoqarfiup inatsisitigut nalilaeqarnermini piumasaraa. Nutarsiassat USA-muttungasut nittartakkamit piyarlugit ullumi ulapputtoqarpoq. Inatsisimmi koaneerip nutarsiassaqartitsiviani uniyoqutineqarnerisakigunerisaanik taamapisoqarpoq. Nutarsiassat pineqartu tassaapput USA-mut nuimparimi angalanermit allaasirineqartut. USA-mi nunanut allanut ministeriqarfiata akileeqataaffigisaanik tusagassiortunik angalasoqarpoq. Angalanermit ilangutassiat qanoruumi raatiuaviisimilu aallakaatinneqareersut nittartakkamut pisarnermalillugu ilineqarsimagalluartut piyarneqarput. Suwani aaliangissummi aaliangernerarpoq civic raatiukkullu inatsimalillugu uniyoqulitsoqarsimis nittartakkamut ungatillu inatsim immaat piumasaqataanngipernerqassas kisianni oqariartuutiorusupparput vuutin pingartoruissuu piluttorsimanata qulangersimanerarnata nutarsiassiorsinnaanertaamman tamas piissavu aningaasaliiffiginerarluni angalasinnaanerup inertseqqutaanera koanniarimi nutarsiassaqartitsivimmut atuuppoq koanniarimili immikkoortortaqarfinnut allannut atuunnani Soorlu assersuutigalugu isikkamik arsaalluni pissartangorniutivinnerit illoqarfinni allani pissasillugit koanniarimi sulisut akiliutsillutik angalasinnaasartut. Tamannalu inatsisinik unniyoqqutitsinerungilaq nutaarsiassaqartitsivimmili tusagassiortut angalannerat aningaasaliiffigineqarpat ilangutassiat uppernassusaannut sunniuteqarsinnaanera aarlerinartoq pisortapoqaatigaa. Koanniarip angalasoqarsimannera nutaamatut apeqqusernneqarsinnaanginnissa eqqanaarniarlu akilisoqarqusaangila akilisoqarsimappatta apeqqusernneqarsinnaanngussaami taanna koerneerumit inatsisinik paattorsimasinnaanneq naalakkersuisoqarfimmit inerniliutigineqarpoq koerneerillu siulersuisui inerniliunneqartoq tungavigalugu suliamik aallartitsipput Suliamik aallartitsivoq tapiissutinut malittarisassat suli annertunerusumik qulaajartilluget taammatut pisoqaqqinnginnissaa qulakkeerniarlugu. KNR-mimi immikkoortortaqarfiit inatsisinik assigiinngitsunik malilassaqartilluget paattoortoqarsinnaasoq pisortap nassuerutigaa. Maleruagassaqanginnat erseqqaarimissunik sumut angalanerit sum tapiisoqarsinnaa taasumallu kingunerissavaa angalariaatsit KNR-m immikkoortun assigiinngitsuni. Norasuun erseqqaarilluinnartumik killilersorneqalernissaat maleruassiornissaat erseqqaannerusumik tustaan inernerissavaa Bisorkoin aerib siulersuisuisa ilungersunartutut isigaat Koin aerilli qullersaqarfia nutaarsiassaqartitsivia aaqqissuisoqarfiillu tatigilluinnaritsik siulersuisuni siulittaasup suffiasankrinnip oqaatigaa Innuttaasut soqarningornissamik soqarningornissamut pingitsooratik ileqqaartalernissaat inatsisitsigut 2018-imiit piumasaqaataalerpoq Innuillu 6628 soqarnerusutisiaqalernissamut naammattunik ileqqaarsimanngitsut qaffasinnerusumik akileqarnikkut akilersuissapput tamannalu asiikhomit aamma sulisitsisut kattuffiannit isornartorsiorneqarpoq Maani SEK misisamidu januarib qaammata aallartiinnartoq inuit telefonikkut saafiginnittut ullormut ikinnerpaami kornoruyuusarput ilaasortammi amerlanerpaat akilerarnerulertussanngorlutik allagarsisimapput
Det som är allsäkert många det kuttar till 84% 50% men säkert äggelars ljusen upp. Amma när uppunga sin resamingar den kommer fina resor. I liksom en resor kockisäng till men säkert amma resor när hon har fina resor. Innut täysyt nämmettunik idäkkäjä kassimengitsyt sestuusin seshonnoi ootetyviusyt idäkäät ikäräsaaksummiu akkadu inuusyttok tänne otokkadinassiessenyt egummessinnään jahluni 50% ekidäraaktussen ngoppok. Maakkuun siisin noikut. Iisimut tästä vaksinna semmoista Innuttaa summi soralningonnissa, mutta pingit soratsik idakkaartadon nissäät, piumasakaatadon met medeluagesset, sukumi sumik pääsisutissi sutsikin rengitsut, akkadu inuusuttok isumakakpok. Tämänä SIK-mit amma sutisitsisut kettufiennit isumakatsikin rakpok. Sen isumakpunga, ne minä sotsiokattuset pääsin jäänä ennikin pelaaksimus. Ennattu nousuun pääsin jäänä sokaksimus ajakaaluakpok. Ullimikkutut nissinnappu pingit suhtsinjallu. Sorahne rusutisi jakadon nisse mummi aakkissuusak tutuusin etnimi etuutidassok essiringitsyni kingunakannottupok. Aakkissutakartokan nissäädu engunniallugu SIK-mit amma sudisitsisut kettufiennit idiusakakput. Jamen vi har møde med Vitus i Aningas kannan mut näille kersuisok, vittus kojakitsok, että etsimil katsika apput. Tässä nelu isima katsiki puhut, sulla katsiki sitämik, pilas sit sisokas sok. Sulla katsiki tusset tässä sellutik, äkille rahtannan mut, akut sisokafik, esikko, amma, suli sit sisut kettu fiet. Sorana rusutisi essenyt pingit sorani idakkaartussäät täädön nommi. Innut täysyt äkidii sannissäät enguni jahlugu sudakatsigi sitak misissuissa sok. Sudisitsisyt kettu fienni ellöffe kaffimmi pisottak. Kaasin lyypat Klausin nessu jäävok. Så vil vi prøve at diskutere nu. Sulakatsikissitellu, misissugarisessa, tässä saak inuit, sorana rusutisiakannissa minnut, ilakkaartannissäät kanok, kulekkelna kaksin äänässok. Innut täysyt soranarusutisia kannissa minnut pingit soorat sikketsersisälönnissäät, inetsisit sikut etuutsilönnära pihluku, pääsisit sinurup emigannara, äningänsä kannamut, näillekäs suisup isumakatsileluku, okaitsikää. Äkidaraattannam uppannassäät sit tiuusisussa mingään tiuunakassimangitsu. Skäti kautta pessuit, innut nessiunnakassimäkäidu allutik, äkidaraattan nommut akutsisokaffimmut utsattinnakassimäsyt, isalluni arajutsisessa ängillet. Tiuunakassimänet utsattinnakassimäsy aamukku. Sorana rusutisia kannan mummi pingit sorani ketsassisarja kannerup, innetsisit sikut etuutsitannarata kingunari säässä itäkäät. Tässä ässattini annak, ajonne kusottu kaffiu, tämän pääsinak. Tämän pakkutakappu allerin suunami. Aakkisuusina ukiopingas piahalassanna kasmaidu alleni. Kisieni suuri tämäkkiisumi systeemi. Täydy aakkisuusina pisaaja katsinna katte. Apoffissa allakatte tekysin näy. Sorana rusutisia kannan mummi pingit sorani ketsassisadon nissak etuutidommet, ne minä sollutik okartusenit, innut täysynet pääsissutisiinak nämmessi mengitsok, äningäänsä kannan mut nähdekkersuisok okarpok. Tässä nakitetsiut raitsiukkut isikin näyessiä tiullu, pääsitsitsini ja noin allesli ingallin nukassimaisut ukiut, mahlu effäti ingallin antekusin näyökkisienni, ämmä pääsi nappu suri. Itse nousumik pääsistissäni ämiäät rattu. Inetsit sorana russutisi jäänyt tungasok pillugu pääsistissiin erit näämmessi mengin metä. Äkide rattan nommut akutsisok affimmi aakissut ja kattut. Näädekkersuisok vittus kujääkit sok okappok. Tämä tuntuu tänne ässä viedu inuit. Nädonnist rattu säffiisin näsännik okaasuammi. Säffissän pilsit sivuut ammadu. Tässä on meditsiin jättössä ja ne onnistut äkistyssään piattomi tunnina kassin näymällä. Äkidaraattan on mut akutsisokaffimmit innut täysynyt pääsissutissiinerit, ässäkket sikut idätsikut ingaslenne kassimän metä, ässäkket ämmaslennerit äkidaraattan on mut akutsisokaffimmut utsassimäsyt. Onko ikippu? Vittus kun jääkit soknessuun jäävo. Ajonnat tosiutsit allakappu tässä sulisut.
Angutit marluk hasimik nunatsinnut eqqusiniarsimasutut oohuusimi eqqartuunneqartussanngorput angutit marluk ikiaruunnartumik Danmarkimiit kalaallit nunaannut angiortumik eqqusseriaraluartutut pasineqarput iulaannip kingisissortaani politiittaama ilisimatittipput angutit marluk aappaannittaninik ukiulik aappaalu fiatravinik ukiulik Københavnip timmisartoqarfissuani ippassarsisamanngornermi tigusarineqarput oohuusimilu eqqartuusisoqarfimmut ullumi sassartinneqarlutik inatsit tungaviusoqnaapertorlugu suli killisivisoqanngimmat pasineqartut ikiaruunnartumik hassimikku kiinimillu qanoq annertutigisumik angiortumik eqqusiniarsimanersut unnerluusisussaatitaasup ilismatittissutiginiangilaa nunatsinniit meeqqat isummersortarfianeersut nunat avannarliit meeqartaasa Københavnimi ataatsimersuartinneqarnerani Nunet avannarliit ministeriisa UNICEF fillu aaqqissugaani peqataapput ilinniartittisut angajoqqaat politiikerit oqartussallu allat meeqqat pisinnaatitaaffi ilisimisariaqaraat ilinniartittissutigisinnaallugillu meeqqat isummersortarfiani ilaasortat isumaqarput meeqqat ataatimersuarnermi aalaangersakkamik nunani tamalaani naalakkersuisut meeqqat pisinnaastaaffiisa ilisimaneqarnerulernissaanik sulissutiqarnerannut tungaviusussamik akuerseqataajartorput aalaangersagaq isumaginninnermut naalakkersuisumut martaapilsinnimut naalagaaffiit peqatigit Københavnimi allaffeqarfianni sisamanngornermi tunniunneqarpoq Queenland nutaamik timmisartorsuarmik pisivoq Timmisartorlu nutaanginnernersaq tuniniarneqartussanngorluni Timmisartorsuaq una nutaaq Airbus A330-809 imarpiqqulaallugu timmisinnaasoq inniminnerlugu Air Queenland tusagassiortunik katersortitinermini ullumi unnersiorpoq Timmisartoq una inunnu 305 minut ilaasoqarsinnaasoq tassaa norsamu sanilliullugu syyvittyyvinnik ilaasoqarnerusinnaasoq aappaagu oktoobarap tissimparillu akornanni nunattasilaannaatigu timmisoq takusinnaalissavarput anginorulaarpoq norsarminngaaniit taaluama soorlu inu ataasiakkaaq akataasiakkaa issiavissaa initunerulaarluni assartuinermut inissaqartittinerulaarpoq ja taaluama brændstof at du isandre end ikke når lærlune. Timmy sagt op solo sig fire meter end ikke dagen op på. I så ret du når du som ikke Timmy sin nævok, ni begynder at vok. I kun med til samme 14% Timmy at du end ikke når vok. Se otte millioner, end jeg til ikke når lune. Mit dag ved der sat nu der mand, så den galler og tommer der. Timmy sagt op nu der, besier en rapport. Timmisartorlu nutaartigereriarpat timmisartor nutaangilisimasoq norsartu niniarneqassaaq soornilimi siunissam periarpissanut naleqqussartussaaru naleqqussartussaavut kisianni qanorluni nissimasimagaluarutta una atlantik qulaalluut timmisartuutigisartigarpu massakkut norsaq taannaamma pisuluqaarliartuaarami
Det står for new engine option. Mittarfisort asset manna sanatornerallerutterput unalutimmisartor nutaq København med nummut amma København med ilulissanut utimullu timmisartuusisassaq ilanguullugu taamat oqatiineqarpoq timmisartoqqanoq atsernequssanersoq kigusinnerusukkut unammisitsissutigineqassaq politik politiqarfiillu sunik atortoqarpat kultuuri eqqartorneqaraangat taakkua eqqaaneqarpallaarneq ayorunaraluarput aqaguli unnuk kultuurisiorfik nalunaaqquttap akunnialuini ingerlanneqalerpat taakkua aamma misigineqarsinnaasussat ilagaat aqagumi unnuk kultuurisiorfimmi illoqarfinni assiingitsuni sulifeqarfippaaluit ammasussaagamik ullumi ulappuppu taakkualu ilaat Politiet udslutter nu, så de også tager et undnuk kulturgeofemme, altså sådan en rasmarput. Det er ikke noget, som udslutter nu sig godt ud. Der er kommet rasmen under sig, der er sagt kommet rasmarput. Så er det med, kunne jeg rasmen være, at du bliver sådan en nisse, der siger, at du bliver en rasmarput, at du sådan en undersøgning. Undnuk kulturgeofik, at sige en tunik, bare sit sin jævligt tut politiet ama. At du slår ned, at du siger mig, at du er sådan en rasmarput. Inu agaran ni agaran suna sistem finis senarai ni bisutilu la tama tu yaslu agaran ta kisau som ni dratam helikopter ma tatoslu mesin awal tatoslu ta yaslu agaran ta ane sapai lu tu dratam. Politi tu cakap kisah bagut nasam yut ama afining allah mi hunukut susah sahaja kena biang islet suri fakfimi agisus itu asing itu cuit agisus itu sama pun. Tessa suri fakfit safing yaktan ni kuangut. Unukul saya siapin memani yang maksud untuk mani tegu yang menakutkan program itu senen sangat tinggi. Unukul saya siapin me sudah fakfit amat itu yang ada ini ni akan disebut sokut ini dasit sinar sud agus suka dasar tu dama isu makapul. Orang mah sudah bisa kau ni amat untuk ngaji sokut ini dasit sinar sud ini ni akan disebut ngaji apa kodasun sud sudah fakfit amat itu maksud. Unnuk kulturgeofik ama pinarlunniarni samut pinavarsaarsit sinnaasarsimapoq. Ima pisuqarpa qani pisuqassaa taana suyaatarparput kigunissai. Naagimma ma eqqarsaatiivallagi kaluarlugi iliusiqaraagani kisiaam kigunaqartartu. Inunera sinnaana ama immaat ayoqqutaasinnaasum. Naalakkusunngippat aqortumilu politiit unnuk kulturgeofimmut piaraput. Politikaffe tog med det sådan et par dage sådan noget. Kigge at jeg vil sørge politikaffen er nu der er det der til at kultur med undersøgelse med par dage på der med dem nu der så det kunne sådan der var kan ikke sige kun noget. Det man kan putte og som ikke nu der ses i så tidligt og så tidligt. Et kasset i så tidligt så var at gå undnuk kultur og sørge for mig koinar TV kunne tage nogle ting. Nå nu er det affinet mærkeligt at lægge det til sig.
aqagulu unnukkul toorisiortoqalerpat silaqanuissanersoq qanoruukkingorna silassarsaqqummiunneqalerpat takusinnaavat unnussiorluarisi.